Паян Чӑваш Енре Раҫҫей ҫамрӑк ӑсти ӑмӑртӑвӑн регионти тупӑшӑвӗ пуҫланчӗ. Кванториум ача-пӑча паркӗнче ал ӑстисем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут пӗрле пухӑнчӗҫ. Ирӗклӗ ӗҫ фонд йӗркеленӗ чемпионат 3 куна тӑсӑлать. Пӗлтӗр «Ҫамрӑк ӑста» чемпионатра 80 ачаран чи маттуррисене палӑртнӑ пулсан, кӑҫал тупӑшӑва хутшӑнакансен хисепӗ 100 урлӑ та каҫрӗ. 10-17 ҫулхи ачасенчен пӗрисем космос темине аван шӗкӗлчеҫҫӗ. Теприсем хими тишкерӗвӗпе пуринчен те маҫтӑр. Робот ӑсталакансем те пайтах кунта. Арҫын ачасемпе хӗрачасем тӑхӑр юхӑмпа хӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑста чемпионата кӑҫал пӗрремӗш хут ача садне ҫӳрекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл «Пӗчӗк ӑста» ятпа иртет. Ку фестивале Шупашкарти 15 ҫемье килнӗ. Вӗсем пилӗк ушкӑна пайланса ӳнер дизайнӗ, инженери лабораторийӗ, мультимедиллӗ журналистика юхӑмсенче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. 113-мӗш ача садне ҫӳрекен Солинсен аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Дмитрий карапӑн ҫӳлти хутне ҫыпӑҫтарассишӗн яваплӑ. Килте лего пухма юратакан Миша ывӑлӗ парӑс валли туххӑмрах ҫилкӗҫсем касса кӑларать. Арҫын ачасемпе пӗр танах кунта хӗрачасене те курма пулать. Настя Васильева ӳкерме тата хачӑпа касма ӑста. Ҫакӑ ӑна пӑрахут кӳлепине тунӑ чухне пулӑшать те. Халӗ пӗр ҫыпӑҫтаратпӑр палубӑна карма патне, чтобы пирӗн корабль каркасӗ пултӑр. А так пирӗн пулмалла виҫӗ мачталлӑ яхта или кораблик. Настьӑна кунта питӗ килӗшет. Настя, сан килӗшет-и? Кам мӗнле вырӑн йышӑннине ҫывӑх вӑхӑтра палӑртаҫҫӗ. Эрнекун ҫӗнтерӳҫӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура саламлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Валерий Резюков.